Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аникотин злоу аалыҵ аикәыршара, изакәанымкәа аус зуа амаинингқәа, аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан апроектқәа рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аусура аиӷьтәразы аилацәажәара мҩаԥигеит. Белгородтәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет ԥышәарада аҭаларазы Аԥсны имҩаԥыргараны иҟоуп афизикеи аматематикеи рхырхарҭала Шуховтәи олимпиада. Амилаҭтә сахьатә галереиа аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥысит агәыҳалалратә концерт. Изакәанымкәа аус зуа амаининг фермақәа рнаҩсгьы, шьҭарнахыс афымцеихшагақәагьы рымырхлоит. Аԥсны Жәлар Реизара ааԥынтәи асессиа раԥхьатәи аилатәараҿы абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит. Аилатәара ахаҭа Аԥсны агимн ала иаартын. Амш хәаԥштәаҿы 18 зҵаара ықәгылан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәлар Реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд ҳазҭоу ашықәсазтәи абиуџьет рыдыркылеит. Убас ала, ахашәала 311 850 000 мааҭи артәоит. Аныхтә 334 760 000 мааҭи. Убасгьы адепутатцәа ахәаԥшны аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рҳәынҭқарратә фонд абиуџьет шьақәдырӷәӷәеит. Иара излаҳәо ала, 2024-тәи ашықәсазы ахашәалагьы аныхтәгьы 224 660 000 мааҭи артәоит. Асессиа аилатәараҿы рыбжьы арҭеит изакәанымкәа амаининг азы амыругақәа ззықәгылоу ралкаараан амыругақәа рнаҩсгьы атрансформаторқәа рымырхларц. Убри аҩыза азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адепутатцәа ирыдыркылеит. Усҟан ишаҳҳәоз, атрансформаторқәа рыда иҳаӡбеит усҟан, аха атрансформаторқәагьы, ауаҩы акриптовалиута даҿызар, нас, аԥара ҟаиҵозар, убри ала, атрансформаторқәа имхтәуп. Нас, алашара рызнеиуазар, атрансформатор ықәугар, иҩны изаҿакызар иаҳҳәап, иҩны. Уи аус акәӡам изану, уа даҽакала иану, уа иануп убас, абри, амаинерқәа мацара азы, ааи, уаҳа акгьы. Ну, хазы акәзар, иашоуп, са садгылоит. Просто так никто трансформатор не ставит, уважаемые коллеги. Иллюзий нет. Человек специально, который хочет иметь аппаратов там больше 300, естественно, 800 метров силовой провод тянут для того, чтобы подключить трансформатор. С какой целью? Понимаете, в чём дело? Если у него даже есть оттуда куда-то ещё идёт ток, то если у него есть общая линия, то он специально всё это делает для отвлечения. Я считаю, что если мы хотим бороться с этим, то мы должны обязательно конфискации, естественно, в первую очередь трансформатор, если это имеет место. Ҳтәыла ауааԥсыра еиҳаракгьы зықәра мнаӡац аҿар ргәабзиара аиҷаҳара хықәкыс ишьҭыхны, азакәанԥҵаҩцәа аникотин злоу аалыҵ ҳреспубликаҿы аикәыршара амҩақәҵаразы азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Убас ала, хаҭалатәи анаплакыҩцәеи аиуристтә хаҿқәеи ахазхаҿыуааи аникотин злоу аалыҵ, насгьы иара азы ахәҭаҷқәа Аԥсныҟа рҭагалареи рыҭиреи рӡыргареи азин рымаӡам. Азакәан аусура иалагоит хәажәкыра 1 инаркны. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа рыбжьы арҭеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иатәу аҵак ҷыда змоу ацентр аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә усбарҭақәа ирыҵаркуа аҟаҵаразы, убасгьы Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура иаҵанакуа аҳәаахьчаратә отриад аусбарҭа ахьӡҵазарц. Азакәанԥҵаҩцәа актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә маҵзуразы азакәан, иара излаҳәо ала, аҳәынҭқарратә маҵзураҿы 60 шықәсанӡа аҟазаара азин ыҟоуп. Анаҩсан аԥхгаҩы уи азы аӡбамҭа идикылар, амаҵзурауаҩы есышықәса иусура иациҵалар ауеит, аха 65 шықәса ихыҵаанӡа. Уажәазы иҟоу адыррақәа рыла ари азакәан аԥсҭазаараҿы аус ауа аҟаҵаразы аԥара маҷымкәа иаҭаххоит. Уи аган ибзианы иҭҵааны, шьаҿа-шьаҿала ҳазнеины иҳадаҳкылароуп анаҩстәи ааԥхьарақәа рҿы ҳәа азгәарҭеит адепутатцәа. Представленный законопроект регламентирует систему государственной службы, принципы государственной службы, порядок поступления на государственную службу, её прохождение, увольнение, права и обязанности государственных служащих, ограничения и запреты, связанные с государственной службой, требования к служебному поведению государственных служащих, порядок аттестации государственных служащих, порядок ротации, должности государственной и гражданской службы, классные чины государственных гражданских служащих, условия оплаты труда государственных служащих, социальные гарантии и другие аспекты государственной службы. Абри акыр ҵуеит, нас, ҳалацәажәоижьҭеи, ҳара мацара акәӡам, ҳара ҳаԥхьа иҟаз апарламент алахәылацәа, урҭгьы ирыԥхьаӡон, сара иахьынӡасгәалашәо убысҟан ирҳасабыз, насгьы азҵаарақәа убысҟан саргьы сызцәырҵит, ҳалацәажәеит, 800 миллион, 900 миллион рҟынӡа акәын усҟан иахьақәшәоз, аха иахьа аамҭақәа рҽырԥсахит, миллиард иацны, нас миллиард бжак ахьиасзар акәхап. Раԥхьаӡа иҳаргылаша ари изыбзоуроу, иахьа Аконституциа аганахьала уалацәажәозар, иара аамышьҭахь инеиуа закәан хадас ҳәа абас иуҳәартә амчра амоуп абри аҩыза азакәан. Еиҳарак нас аҵыхәанӡа ҳазнеиуа абиуџьет аганахьала ақәыӷәӷәара ду ҟанаҵоит, убри ауп ҳара нас еиҳарак ԥырхагас иҳамоу ҳәа избо. Егьи нас Тимур Адамур-иԥа иҳәан еиԥш, ажәалагалақәа иҟаҵо, уи даараӡа ибзиоуп, ажәалагалақәа иҟаҵо, нас арра амаҵзура ахысны ауаҩы аҳәынҭқарра амаҵзурахь днеит, ԥырхага акагьы амаӡам ҳәа агәаанагара сымам сара, иамоуп ҳәа сыҟаӡам. Убри аҟынтәи аԥхьа актәи ааԥхьараҿы иҳадаҳкылап, нас еиҭахгьы абри аминистр финансов захьӡаҳҳәо, уигьы нас длаҳадыртәаланы иара иахәҭоу, изыхәҭоу аҳәынҭқарра амаҵзура хәыҷык еилырганы, нас абарҭ рсиа шьақәыргыланы, уалафахәыла иахьынӡанеиуа, ҳәынҭқар, нас азакәан ишарбо ала, уалафахәыла зегьы-зегьы еиҟараны ироуроуп. Аӡәы 5000 мааҭ неиуан, егьи 15 000 мааҭ неиуан, ус зыҟалаӡом. Ари 15 000 мааҭ роуазар, зегьы 15 000 мааҭ роуазароуп. 5000 мааҭ аӡәы иоуазар, зегь 5000 мааҭ роуазароуп. Ари еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы ирыдкыланы ирымоуп, убри ала аус руеит, аҳәынҭқарра амеханизм аус алҵшәа бзианы иҟоуп ҳәа, нас. Ус унарбоит, иара апрактика аганахьала иуҳәозар. Аиаша азыҳәа, аҳәынҭқарра амаҵзура анеира даараӡа ицәгьахоит. Уаҟа насгьы иаҳарак иалукаартә иҟоу иахьа аҭагылазаашьа иҳамоу уалаҭахыла аусура аҭара. Абри знык-ҩынтә иаҳҳәахьеит, иахьа агәынамӡарақәа нас Аԥсны жәлар ҳаҩныҵҟа инеиуеит, ари диашьоуп, ари диаҳәшьоуп, ари нас уалаҭахыла аус руеит ҳәа абас ацәажәарақәа анцәырҵуа, ари еиԥш иҟоу азакәан ҳадаҳкылара, арҭ рҩызцәа ацәажәарақәа ыӡуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Асессиа аилатәараҿы рыбжьы арҭеит Гәылрыԥшь араион Маҷара иахьаҵанакуа акоттеџьтә ҳабла аргыларазы аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аконтракттә хыдҵақәа ргәаҭаразы адепутатцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиа аԥҵазарц. Агәаҭарақәа ахьынӡамҩаԥысло аргыларазы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд аҟынтәи иазоужьу аԥарақәа рхархәара аанкылазаауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа амш цәгьа иахҟьаны қыҭақәак алашара рымамызт. Араион Амшын Еиқәафымца мчыҟәша аусзуҩцәа аҵх иаарымнахаанӡа аус шыруазгьы аҵыхәтәанынӡа ирзыҟамҵеит. Убри инамаданы уахык ақыҭауаа алашарада иаанханы иҟан. Жәабран 7 ашьыжь алашара роуит. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәафымца мчыҟәша аусзуҩцәа ауааԥсыра алашара рыҭаразы ҩнапыкла аусура иаҿуп. Араҟа иасыз аԥшатлакә иахҟьаны иҟоуп аҵлақәа ахькаҳаз, афидерқәа рҟынтәи ицо ацәаҳәақәа ахьыблыз. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәафымца мчыҟәша аиҳабы Зураб Ханагәыа иҳәоит, амш цәгьақәа имаҷымкәа ауадаҩрақәа шырзаанагаз, аха иахәҭоу амыругақәа рыла ишеиқәыршәо апроблема аԥыхра ишаҿу. Абарҭ аҵлақәа урыцқьарц азыҳәан ус имариаӡам. Ара ижәбоит анышәынҭрақәа ауп, уа ус аҵлақәа ашьапы иҵакны иԥҟаны иузкажьӡом. Уа анышәынҭрақәа ирԥырхагахоит, иақәҳауеит. Убри азын абри иахынӡауа абас хәыҷы-хәыҷла, абас амны шыжәбаз еиԥш амардуан кыдыргыланы, абас ҽыҭ-ҽыҭла, амахәқәа рыла хәыҷы-хәыҷла иԥыҟҟо убас иаҿуп аҷкәынцәа. Алиниа ижәбо уи иахьа иацы идыргылаз акәӡам, ари жәытәнатә аахыс иргылазоуп алиниа. Ари арагьы аӡәгьы дахылаԥшӡомызт, уи ауп ари аҩыза абнагь зызҳаз ара. Атехника анеира ахьуадаҩу аҭыԥқәа рҿы Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа напыла аусура иаҿуп, ашьаҟақәа ирықәлатәуп. Иахьҿыблааз иԥшааны иҟаҵатәуп, уи зегь ус ишаҳҳәо еиԥш имариам, рҳәоит аусзуҩцәа. Иаха асааҭ 1 азынӡа аҷкәынцәа аусура иаҿын, хынтә-ԥшьынтә ҽеилыхны ибааӡаны. Нас иара уажә ижәбоит ари аҭыԥ шыҟоу. Абри ара мацара акәӡам, абри мнахьхьынӡа, мнахьхьитәи ахәықәаҿынӡа, абри абас анышәынҭрақәа ирылсны ицоит. Абас уажә ишаҿу еиԥш аусура, амардуан кыдыргыланы, абас ихаланы, абас хәыҷ-хәыҷыла иԥҟо, хәыҷ-хәыҷыла иԥшьо иҟоумҵакәаны, мамзар ус даҽакала ԥсыхәа амаӡам. Ара, уи ара атехникагьы ааигәара изнеиӡом, абас хәыҷы-хәыҷла иаҽшаны уажәшьҭа анахьхьигьы игәашәҭеит, арахь шәаан, аусура иаҿуп хабалагьы. Уажә 2-3 асааҭ рышьҭахь иара араион аҿы хабалагьы хрымам алашара, хабалагьы ироуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ижәбо арԥыс Аслан Аҳәба иоуп, иара аҳаракыраҿы афымца цәаҳәа ахьеиԥҟьаз аҟаҵара даҿуп, иҳәоит аҳаракыра дшацәымшәо. Ауааԥсыра афымца лашарада иаанымхарц азы уахгьы-ҽынгьы аус ҳауеит, иаҳҭахын даргьы ҳаилыркаар ҳәа азгәеиҭоит иара. 10-тәи афидер, подстанциа Гәыӡерантәи иаауа алиниа 10 киловольт ҳәа изышьҭоу, аизолиатор иахҟьаны иаан апровод, иацы амшцәгьақәа анааз аҵла каҳаит, убри аҟынтә аизолиатор иахҟьеит апровод, иахьа ҳхалеит, абыржәы иааҳҵеит. Схы иасырхәо иара гәаҭага амаҟа зегь ҳхы иаҳархәоит, аԥхьа, зегь раԥхьа инаргыланы ахыхьчароуп иоуа, насоуп егьырҭ. Даара иуадаҩуп ари аусура, ҳаилызымкаауагь рацәаҩуп. Уахгьы-ҽынгьы тәамҩа ҳамаӡам, ақәа уама, асы уама, еилых ҳамаӡам, ҳара ажәлар рзыҳәан алашара ҳаҿуп еснагь. Абас, иахьа ишыжәбо еиԥш, алестница кыдыргыланы ҳахьзымнеиуа, аҵлақәа рыцқьаны, абас амҩахәасҭақәа ааҵаны, ҳхаланы, ауаа лашарак роуандаз ҳәа аус аҳуеит. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәа афымцамч аҟәша аиҳабы Зураб Ханагәыа иҳәоит, ахьшәашәараха лашарада иаанхаз ауааԥсырагьы шеилыркаауа. Дара ирызцәырҵуа азҵаарақәа рацәоуп, аха ашьыжь ахәылбыҽха аӡын аԥхын еилых ҟамҵакәа, аиԥҟьарақәа ахьыҟало аҭыԥқәа рҿы еснагь аус аауеит, иахьынӡалшо апроблема аԥыхразы. Иҟалалоит иара убасгьы афымца еихшарҭа ахьықәгылоу аҭыԥ аҿы атехника анзымнеиуа, ауааԥсыра уи акәша-мыкәша ахыбрақәа андыргылалак ашҟа узнеиуам, ус еиԥш афактқәа маҷым. Жәбома абни хыхь игылоу абра, абни аздание хәыҷаҿы? Убра атрансформатор дуӡӡаӡа иҩнагылоуп. Убри акахьар, ишьҭыхны иааҳгарц азы арахь, абри, абра ҳа ҳҭыԥ акәын уажәы абри, абри ихгылоу, абри ижәбо. Агараж. Агараж. Уажәы абни акахьар, дылгашьа амаӡам, аагашьа амаӡам. Абри аԥшасра ӷәӷәа аныҟалазгьы, иара ари арахь акабель алоуп ишааиуа, иара афымца лаша, иара аҿы, иара абри атрансформатор аду ҳәа сызҿу. Абри анцәа сиҳәон акы амыхьындаз ҳәа. Аагашьа, абри инхо, абри аканахьы, абри даҽаџьара иганы, даҽак хәыцны иҟаҳҵаанӡа, ари ҽнак акәым, мызкгьы ҳазыдхало усуп абра. Аибашьра ҟалаанӡагьы иара уа игылан, аха иара аҭыԥ аман, абра амашьына неиуан, иара аҿынӡа жәбоит абни аҵыхәаҿынӡа амашьына неины игылон, акран аду, уи ала ана ашә аартны, устил ишьҭыхны арахь иааганы аҭыԥ иқәырҵон. Уа знык ибжьысхьан, аха аҩныҵҟа убри зегьы, аха уиаҟара уи аха амоуӡеит усҟан. Уи имаҷны иԥҽын, аҷкәынцәа ҳрыҳәаны цәгьаԥсышьала уа иаозала уи ҟаҳҵеит иара. Сааҭқәак ирылагӡан иҟаз аиԥҟьарақәа зегь шьақәыргылан, ауааԥсыра алашара роуртә иҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аусура аиӷьтәразы адҵа ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ауааԥсыра изныкымкәа ахәышәтәырҭа аусуразы агәынамӡарақәа аадырԥшхьеит. Ахәышәтәырҭаҿы ҷыдала абри азҵаара иазкны аилацәажәара мҩаԥысит. Ахәыҷқәа ианаамҭоу ацхыраара рыҭатәуп, иҳәеит аминистр. Анаҩсгьы ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭаҿы ҷыдала дшахылаԥшуа азгәеиҭеит аминистр. Амилаҭ ԥсахьатә галереиа аиҭашьақәыргыларазы Аԥсны акультура аминистрра аԥшьгарала Ражьден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы агәыҳалалратә концерт мҩаԥысит. Иеизго 103 000 мааҭ асахьатә галереиа ахыбра аиҭашьақәыргылара иахыԥхьаӡалахоит. Агәыҳалалратә концерт аҟынтә Нала Чхьынџьериаԥҳа лынҵамҭа. Зегь бзиа еицырбахьоу, угәаҵаҿ инеиуа ашәақәа рыла иҭәын афилармониа азал, иқәгылон атәыла арҿиаратә коллективқәеи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи. Ахәылԥаз шьақәгылан 18 номер рыла: аҳәынҭқарратә ахортә капелла, ахәыҷтәы ансамбль Абаза, агәыԥ Анатрио, Аԥсны 77, ашәаҳәаҩцәа Хьыбла Мықәба, Мана, Ҭемыр Ҭаниа, Уасил Царгәыш ихьӡ зху жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз ансамбль уҳәа асценаҿы артистцәа зегьы гәахәарыла иқәгылон. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩадара иақәурхыз ашәы, удгьыл иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Афилармониа ахыбраҿы имҩаԥгаз ахәылԥаз иаабац иреиԥшымызт, иара агәыҳалалра иазкын. Хаҭала амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа адгылара аҭаразы ауп изеиҿкааз. Агәаҳәара змаз зегьы ахәылԥаз ахь инеир рылшон. Убри аан доусы илшоз аԥара акәалаԥ иҭаиршәыртә еиԥш алшара иман. Иара ықәыргылан азал аҿы асцена иазааигәаны. Естрадатә шәаҳәаҩцәа ианраҳҳәа, даараӡа ирыдыркылеит, ибзианы ирыдыркылеит, хатәгәаԥхарала иаҳҳәап, иҟалаз аҭагылазаашьа зегьы иаҳдыруеит, нас, Аԥсны адоуҳатә культура азыҳәаны ацәыӡ ду ҳауит, ҳәарада, убри азкны ианрабжьаҳга, иақәшаҳаҭхеит, иҳадгылеит, иаразнакы ари аус иахаҵгылеит уҳәар ҟалоит. Насгьы ари уажәааигәоуп акультура министр аҟны ианҳадаҳкыла абас еиԥш иҟоу аиқәшәара, убри дара иахаҵгылеит, патугьы ақәырҵеит, сгәы иаанагоит, иҵегь адгылара ҳауп ҳәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иахьа еизгахо аԥара азкхоит аиҭашьақәыргылара акартина галереиа хазы азал, ахыбра азы азылырхуеит, убри аиҭашьақәыргылара иазкхоит. Иара убасгьы аусумҭақәа иҟоу аҟны ацхыраара ахаҭаххо ыҟоуп, убри аганахьалагьы убрахьгьы иазаҳархоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аиԥш зеиԥшу агәыҳалалратә хәылԥазқәа ҳтәылаҿы ирацәаӡам. Ари аԥшьгара ҿыцқәа ирхуԥхьаӡалар алшоит. Уи аганахьала аларҵәара макьаназы ихьысҳауп. Арҭ ахәылԥазқәа ирыҵанакуа акультура атәы еилызкаауа Аԥсны акультура министрра аусмҩаԥгатә аиҿкаара аҟны ирыдгылаз артистцәа ахьыҟалаз иабзоуроуп агәыҳалалратә хәылԥазгьы аиҿкаара. Сара иахьа аконцерт аҿы исыԥхьеит ашәаҳәара азыҳәан. Денис Чачхалиа иашәа сҳәоит, асахьаҭыхыҩцәа ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп. Сара сгәаныла, ҳазегьы згәы зыхьуа абри аус иҟалаз азыҳәан, иахьа ацхыраара ҟарҵароуп ибзианы. Ахәылԥаз ахьрыкәшамҭаз еилкаахеит заҟа ԥара аизгара алыршахаз. 103 360 мааҭ аԥара еизакын амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа ацхырааразы. Урҭ аԥарақәа хыԥхьаӡалан Аԥсны акультура министр аҟны иаарту аилаԥса ҷыда. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит Аԥсны акультура ацхыраара адгылара азҭо зегьы, иахьатәи аамҭазы акультура ахәра ӷәӷәа аиуит, имӷьаӡо ахәра анылеит, аха шәара ишәыбзоураны, шәара шәыцхыраара иабзоураны еиҭашьақәыргылахоит агалереиа. Уаҳагьы ԥсыхәа ыҟам, избан акәзар, Александр Шервашиӡе Чашьба ишиҳәаз еиԥш, аҟазарагьы аҵасгьы ауаҩы ишьақәгылараҿы инарыгӡо рольк ауп. Ҳалшарақәа еиҟарамзаргьы, досу шәлагала акыр аҵанакуеит, иҭабуп. Ишәгәалаҳаршәоит, аџьарныҳәа 21 аҽны аҵх агәаны амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа ахыбраҿы иҟалаз абылра иахҟьаны ахәы змамыз аҭыхымҭақәа шыццышәхаз. Зынӡа афонд аҟны иҵәахын 4000 усумҭа рҿынӡа. Урҭ рахьтә 200 ҭыхымҭа реиқәырхара алыршахеит. Нала Чхьиндириаԥҳа, Рада Чачааԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа дидикылеит Белгородтәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет ахаҭарнак Сергеи Булгаков. Аиԥылара аҟны ирылацәажәон ауниверситети Аԥсны аҵара министрреи рыбжьоу аимадара рӷәӷәара, астудентцәа ршәарҭадара, акадрқәа разыҟаҵара уҳәа аҵарадырра зҵаарақәа жәпакы. Белгородтәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет абитуриентцәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыднагалоит. Иаҳҳәап, ақалақь ргылара, архитектура, амашьынеибыҭара, анџьнырра уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ахырхарҭақәа. Есышықәса арҭ аҵараиурҭақәа ирҭало Аԥснытәи абитуриентцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аԥсны аҵара министри Белгородтәи аҳәынҭқарратә университети аимадара рыбжьоуижьҭеи 7 шықәса инареиҳауп. Ауниверситет ахаҭарнак Сергеи Булгаков бзиала ауаа аабеит ҳәа иаҳәо Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа иазгәеиҭеит, агәыӷра шааирԥшуа ҳазҭалаз ашықәсазы еиҳагьы аихьӡарақәа шырацәахо азы. Иҳабжьоу аимадара рӷәӷәара, уимоу, аҿыц аԥшьгарақәа ралагалара, ҳхықәкы хадақәа ируакуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Булгаков. Белгородский государственный технологический университет в этом году производит приём поступающих из Республики Абхазии. Отрадно видеть, что ребята, которые к нам поступали, они освоили образовательные программы. В этом году будет 13 у нас выпускников из Республики Абхазия. Надеюсь, что они поднимут и приумножат развитие Республики Абхазия и народного хозяйства в области строительства, информационных технологий и инженерных направлений. Аиԥылараҟны аҩганк азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Раԥхьаӡа иргыланы уи астудентцәа ршәарҭадара азҵаара акәын. Урыстәыла имҩаԥнаго арратә операциа иахҟьаны аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын аамҭак азы, аха Булгаков излаиҳәо ала, уажәазы еиҳа иҭышәынтәалоуп. Жәаҳәарада, астудентцәа ршәарҭадаразы ауниверситет анапхгара ирыдыркылеит ақәҵара аҵаратә система ҩ-формак рыла амҩаԥгаразы. Актәи уи иаабахьоу алекциақәа рахь аныҟәара, егьи онлайн аформала алекциақәа рымҩаԥгара. Ус иҟазаауеит жәабран мза 19-нӡа. С 19 февраля губернатор Белгородской области объявил режим, что все выходят в очном формате. Те, кто пожелают остаться в дистанционном формате, им такая возможность будет предоставлена, да. Да, то есть, если кто-то там беспокоится, то им предоставляется такая возможность. Иара убас акадрқәа рзыҟаҵара, аспециалистцәа рԥышәа аизырҳара уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан. Ҳаирбаӷәаза аартра иазку аусмҩаԥгатәқәа ҳаҿуп, аҵаҩцәа ҭалоит, иҵегьы иҭалартә еиԥш ҳҭахуп, насгьы уажәы амеханикцәа, аинженерцәа, урҭгьы рквалификациа ашьҭыхразы уахь иҳашьҭыр азин ҳамоуп. Иҵегьы адистанциатә атехнологиақәа рыла онлайн формат ала иахьа азин ҳауеит абас уи рызегьы аус ахацыркра ҳалацәажәеит, азҵаара ақәсыргылеит, иаҳҳәап, ҳаенергетикцәа фымца лашара иадҳәалоу аспециалистцәа рыла ҳалагоит, убри ахырхарҭа змоу, убри азанааҭ змоу рквалификациа магистратура иҭалартә еиԥш азин роуеит, иҟаҳҵоит аконкурс. Иалаҳхуеит аспециалистцәа, ара Аԥсны ишыҟоу, рҵара-лҵаралтә еиԥш, аҵара иацырҵартә еиԥш. Онлайн. Ааи, ааи, онлайн формат ала. Одна из старейших кафедр нашего университета — это кафедра автомобильных дорог и аэродромов. Она выпускает именно специалистов для того, чтобы обслуживать аэродромы и автомобильные дороги. Параллельно с выпуском этих специалистов у нас идёт выпуск строительства железных дорог, транспортных тоннелей. И, соответственно, как никогда мы готовы взаимодействовать с министерствами Республики Абхазия для того, чтобы подготовить необходимых выпускников для работы на этих объектах. Ну, мы с вами, как никто, понимаем о том, что специалисты эти ценятся, и их работа, будем говорить, на этих объектах обеспечит и безопасность, и комфорт, и развитие Республики Абхазия. Потому что транспорт — это те самые, будем говорить, артерии, кровеносные сосуды, как в организме человека, которые обеспечивают логистику, обеспечивают жизнь и функционирование республики. Сергеи Булгаков Аԥсны аҵара аминистрра иадигалеит атәыла араионқәа зегьы алархәны афизикеи аматематикеи рхырхарҭала олимпиада амҩаԥгара. Уи аҟны иаиааиз ирзаатуеит алшара бзиақәа. Дара Белгородтәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет ԥышәарада иахыԥхьаӡалахоит. Иҳалацәажәеит иҿыцу ахырхарҭақәа. Сергеи Борис-иԥа ҳадигалеит олимпиада амҩаԥгара, математика, физика иазку. Ари даара акрызҵазкуа хырхарҭоуп ҳа ҳзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа исыдиҵахьеит уи азҵаара ацклаԥшра. Уажәы ҳаналацәажәоз ашықәстәи ҳасабрба, уагьы ҽазнык уи азҵаара шьҭыхын, иҟаҵатәу иҵегьы абарҭ азанааҭқәа рыҩаӡара ашьҭыхразы. Ижәдыруеит сынтәа, уигьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿаԥхьа салацәажәон, иаҳартуеит иҵегьы ҩ-класск, атом классқәа, Очамчыреи Галеи рышколқәа рҿы. Уи даара ҳазцхыраара духоит аҵаҩцәа рзыҟаҵаразы, убри ауниверситет, БГТУ, Белгородтәи атехнологиатә университет еиԥш иҟоу аҭаларазы. Иара убас Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа азҵаара хаданы иԥхьаӡоит зҵара хзыркәшо астудентцәа усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара. Ҳҵаҩцәа иалго урҭгьы русура ҳалацәажәеит, арахь Аԥсныҟа ианаауо аҭыԥ роуртә еиԥш убригьы азҵаара ықәгылоуп, избанзар, аҵара дырҵаны, нас арахь ианаалак аусурҭа ҭыԥ анырмоулак, ҳазы ари лҵшәадахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Специалист бзиа дҳаузар, илафахәы ҟалароуп, иусура ҭыԥ ҟалароуп, инженер иоума, аргылаҩ иоума, архитектор иоума, убарҭ рҩызцәа аспециалистцәа ҳҭахуп даараӡа. Иахьазы Белгородтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара рҵоит 86-ҩык ҳтәылауаа. Сынтәа аҵара хдыркәшоит 13-ҩык. Иазгәаҭатәуп рхыԥхьаӡара шмаҷым, аҵара хыркәшаны зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа, иалырхыз азанааҭ ала аҭыԥ аны аус ауразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабранмза 8 рзы амш шәшьыӡаауеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиоуп, ашьхарахь асы. Уахынла 2, 7, ҽынла 8, 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара жәградуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.